Governu husu Ministériu Saúde atu halo ona pagamentu ba dívidas ospitál sira iha estranjeiru. Hafoin partisipa plenária Parlamentu Nasionál tersa ne'e, Vise-Ministru Asuntu Parlamentares nu'udar mós portavós governu hateten, sistema ezekusaun ba orsamentu tinan 2025 loke ona, nune'e husu Ministériu Saúde atu halo ona pagamentu ba dívidas governu Timor-Leste nian iha ospitál estranjeiru. Hugo afirma Orsamentu Jerál Estadu tinan ne'e, governu mós prevee ona tokon 18 atu selu dívidas ne'e, nune'e labele fó implikasaun ba pasiente sira ne'ebé atu bá halo tratamentu iha rai-liur. Sistema loke ona iha dia 8, semana kotuk, sistema ba ezekusaun nian komesa hahú ona. Ha'u espera katak Ministériu Saúde, através de sistema ezekusaun ne'ebé loke ona iha semana kotuk, sira halo ona korrespondensia para depois utiliza ona osan sira ne'ebé loke ona para atu kontinua selu dívidas, nune'e ospitais sira ne'ebé ke durante ne'e kompromete ho ita através de akordu kooperasaun nian ba fó asisténsia ba ita-nia pasiente sira bele kontinua nafatin, ne'e. Dívidas governu Timor-Leste iha ospitál estranjeiru hamutuk tokon 20, iha ospitál Indonézia, Malázia no Singapura, no dívidas sira-ne'e hahú kedan husi governu anteriór to'o nonu governu. Agostinho da Costa, Marito da Costa, GMN.